Karibu mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O tondũ nĩnĩ nakwathanĩ kana kĩlungu kya Amũka twĩthaa tũsongete nginya mwendonĩ wa saa 3 nĩtwavika ũkavanĩ wa mũthya, vala twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkany'o vaa Ũkamba kwitũ, tũkaneenanĩsya maũndũ kauta ma ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Na ũmũnthĩ nenda tũneenee mũvango wa maendeeo ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ĩndĩ tũineenea ĩũlũ wa maendeeo, President Ruto nũkwambĩĩsya ndambũka yake kwĩ ũnĩ Ũkamba ya maendeeo. Nĩngwĩtha ndiũtavya isio ila kana syĩndũ ila ũkwĩtha aĩ launch kwĩanana na livoti ĩla nĩ nayo ĩũlũ wa ĩ ndambũka ya President, ũndũ ũkwĩtha aithiũũka kauntinĩ sitũ itatũ sya Ũkamba. Ĩndĩ kwĩ ũnĩ akambĩĩsya kũya Kĩtui, kwa Sikũ Mwingĩ West. Nĩngwĩtha ndiũtavya kũla kũngĩ ũkwĩthĩwa aithi. Na twĩna Mheshimiwa wa Ekalakala, MCA mũsakũe wodinĩ ĩsu ya Ekalakala Ikatinĩ kũya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, Stephen Nzũya Mwanthi, nĩwe mũnini wa spika nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Nĩwe ũkũtũtetheesya ĩũlũ wa kĩ, na we wĩona wĩkwatya President eũka na maũseo meva kwĩ ũnĩ, kwambĩĩa ũnĩ, wĩ na wĩkwatyo President eũka na maũseo meva kwa mbaĩ ya Mũkamba kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ? Nũndũ nĩtwonete kũndũ kwingĩ wĩthĩĩtwe aithi ayathana maũndũ maingĩ, aya mĩlatĩ, ayambĩĩsya mĩlatĩ mĩnene ya maendeeo, ũvathũkanu kana ũtee na mĩlatĩ ĩno yandĩkĩtwe kũka kũvingũwa, wĩkwatya nĩ kĩngĩ kyaũ President ũkwĩtha ayĩetee mbaĩ ya Mũkamba? Ndũmĩa ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya Facebook, kana mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩle, Facebook Mũtongoi TV, na YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, na twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live nthĩnĩ wa Facebook na YouTube. Karibu, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ Mheshimiwa, nĩkwatĩ watũa nesa. Ĩĩ. Myei ĩsu tũteeleonana. Nĩtũte nesa. Ĩndĩ syathĩ na mavinda nĩ sya Ngai. Twĩathĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ, nĩsaa kwasya ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ twĩathĩana kĩlungunĩ kitũ kya ũmũnthĩ kya Amũka. Karibu sana kũkũ Mũtongoi TV. Asante, asante. Nakwa eka nose mwanya mbee nĩ kũtũngĩa mũvea Erastus na kĩsese kya Mũtongoi nũndũ wa kwĩtha mũendee na kũelimisha na kũtavya mbaĩ na andũ maitũ ũndũ kũilyĩ na ũndũ kũendee. Nyie masyĩtwa nasu Erastus waweta Stephen Nzũa Mwanthi, nĩsakũĩtwe Kalakala, Ĩkatini Ward, na ninyie mũnini wa spika mbunge ya Masakũ. Na ĩndĩ ndyamũkethya inyw'onthe mbaĩ ya Mũkamba, vala twavika, ala me Kĩtui, ala me Makueni, ma Masakũ, mũno mũno Masinga na Ekalakala kũla nĩsakũĩtwe. Nĩkwatĩe nĩmwaamũka nesa. Yes. Ĩĩ. Aya, twĩambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe, tũtanamba ũvika kwa mbungeni, nũndũ nengĩ tiwe mũnini wa spika vo. Mwongela tũne ũtũtavye mbungeni mũendee ata. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vu ũmũnthĩ mũno mũno, nĩendaa tũsye mũvango wa maendeeo Ũkamba. Na tũtanamba ũvika ndambũkanĩ ya President Ruto, Mheshimiwa, watata ũsisya, nĩnĩsĩ nũtembeete o kũndũ kauta kĩvathũkany'o vaa Kenya, na ũkona ũndũ kwa maendeeo mendaa mailyĩ, ũndũ kwĩthaa kũilyĩ. Yu twĩneenea ĩlembeta yitũ ya Ũkamba kwa woni waku, nũndũ amwe ma atongoi, kwa ngelekany'o, kwĩ ĩyo mũyumbe wa Kitui Central, Makali Mulu, nĩwĩthĩwa ayasya kana maendeeo ma Ũkamba mekusw'a ĩtina nĩ atongoi ala ma silikalĩ ma kuma vaa Ũkamba, ala makwataa mbau ĩ silikalĩ, nũndũ nĩmo mate ũpush, mate ũsukuma silikalĩ nesa ĩete maendeeo Ũkamba. Kwa woni waku, nĩkĩ ĩlembeta ya Ũkamba ĩtiĩtwe ĩtina kĩ maendeeo? Erastus, nyie nĩndonya kwĩtha na woni kĩvathũkany'o, nũndũ ũu wasya, nĩnĩnthiũũkaa Kenya, na nĩnthiũũkĩte kũndũ kwingĩ. Na nyie ndi kũndũ nĩthĩĩtwe ndyona maendeeo manene maingĩ silikalĩ ĩno yĩthĩĩtwe ĩyĩka. Ndi mũnini, nĩ ona myaka mingĩ. Nĩnathiũũkaa ĩvinda ya Kĩvakĩ e mũsumbĩ. Na nĩnathiũũkie ĩvinda ya Uhuru e mũsumbĩ. Na yu nĩ o kw'o ĩvinda ya President Ruto. Yes. Nĩnaĩona mambĩ ĩsu ĩwetawa na isio mbingĩ sya nthĩ nĩnthiũũkĩte. Generally, vai vandũ na vai wĩa mũtethye nĩ silikalĩ ĩla yĩvo. Vala silikalĩ ĩtethetye nĩ mũnini vyũ, ũkethĩa ona Kenyans mbene maikwĩw'a impact. Wathi o Kisumu, wathi o Homa Bay, wathi Kisii, vai vandũ pena ĩla yĩtawa development yĩanĩĩte Akenya. Na nĩkyo wona Na nĩkyo wona maiteta kĩla vandũ. Yes. Akenya nĩũteta kĩla vandũ, ti Ũkamba wĩoka. Tiko, ĩĩ, nĩ sawasawa twoka Ũkamba kwitũ, twethe twonana ta Akamba. Ĩĩ, no, yes. Ĩĩ, no twonana ta Akamba, tĩkaneenea paa kwitũ. Lakini generally, vai maendeeo maendee nthĩ yonthe, nũndũ no nende ũkandavye lelũ ũla major ũkwete kũseũvwa wĩtha wĩ wĩva. Nĩ project yĩva major Kenya twĩsĩ yĩtha yĩendee kũseũvwa kwa vandũ? Nĩmekwasya affordable housing nĩ mega projects. No, no, no. Affordable housing nĩ mbesa tĩnaveniwe ngusunĩ sitũ andũ ala mena payslip. Nĩ mbesa tũũvenwa twĩsĩlĩtw'e tũkwatĩtwe kavyũ. Tĩkaĩva. Kwoou, ĩsu tũtonya nĩ ta development yũkie nzaũ. Mbesa isu nĩthi tũkumya na taumya affordable housing. Sio nengane mana. Ĩĩ, nĩnonie atongoi maitũ meũneena mayasya manewe affordable housing Kitui. Nĩ sawasawa manewe, lakini methe mesĩ mekũĩva na meĩva the same value na any developer ũtonyetha akie. Ĩsu nĩw'o ũw'o, ona twavithania, ona twasya ata. Kwoou nthĩnĩ wa maendeeo nĩ ndikwona twaĩlĩte kwĩtha tũineenea affordable housing. In fact, for sure, affordable housing tĩkĩisya kũĩvwa maita elĩ. Yes. Ithyĩ ala aandĩke tĩyĩva. Mũyĩva, ĩĩ. Tamina kwĩva na kolo kũthi kũlika ĩ nyũmbanĩ. Ayĩva. Aisyoka ayĩva. No similar na kĩndũ kĩngĩ ngwona kĩitwa empowerment. Ngwona mũyumbe wa Mwala kũthiũka kũu aikenga andũ, nĩngũmũetee tũmota. Silikalĩ nĩkũmũetee tũmota. Na tũ tũmota tũla nũkũeta nĩyo market rate yĩ sokoni to some extent. Kawaya kĩsio thiũka ai advertise business ya mũndũ. Kwĩanana na woni wakwa. Nũndũ ona walika TikTok, ona walika Facebook, wĩthĩa andũ makwete ku advertise mawĩa moo. Measya kamota ka stima na ũnengwa na silingi 15,000. No yĩva silingi 180 kĩla mũthenya kwa myei 15. Kũu kĩvathũkany'o kĩva, Kawaya asya ĩva 8,000, kamota wĩva 8,000, na wĩva silingi 180 for 15 months. Kũu ĩsu no marketing strategy ũnũkwĩka, vai empowerment yĩ vau. Ĩsu ndĩsa kwĩtwa empowerment. Kethwa nĩ empowerment, silikalĩ ĩthooe tũmota, tũmota nĩ mbesa nini, ĩthooe ĩnenge ana youth maitũ for free mathũkũme. Ĩsu yĩtha yetwa empowerment. Lakini kũma advise vala nũthi kũthooa. Ĩsu ti empowerment. Na wĩneenea ovu nũndũ no walika vu kwa empowerment, wayasya su ti maendeeo. Kwĩna mũvango wa Nyota. Nyota, naw'o nĩwũkie. Grant ya 50,000. Nyota, Nyota no ĩsyĩtwa ya Uwezo Fund ĩsenziwe. Nũndũ kwa ngelekany'o, mheshimiwa, kidogo, kwa ngelekany'o, ĩ ward-inĩ yaku, ward syonthe, nĩveoswa ana youth 70 ala metha maivĩta. Ĩta ward ya Kalakala na Ĩkatini, veosa ana youth 70. Nĩkwona silikalĩ vau navo ta ĩendee na kwĩka mĩvango mĩseo ya kũtetheesya amũika. Na itwamba katika kũlya, kĩndũ kya mbee, Nyota no Uwezo Fund, no ĩsyĩtwa ĩsenzetye. Number one, number two, ketha ĩsu nĩyo empowerment twĩ nayo. Nasyo ingĩ sya kũu streetinĩ tũkũnĩa kũu round, nĩ sya kwĩka ata? Wĩsĩ nũsyaasya andũ ũkona makwete kũ struggle, kũmantha kũkomana na andũ, kũmantha ũndũ mekwĩyelesya andũnĩ. Nĩno, tĩnoni manambĩĩsye na ũthiũka masya mekũna harambee. Mathiũka ĩtũkũna harambee, ti empower andũ. Vaa nĩtwaumya milioni 7, vaa twaumya nĩ mbesa siana ũna nĩtũnenga andũ maitũ. Vaa nĩtũkumya mbesa, but wasisya ũyĩthĩa vaa ti harambee kũkũnawa. Ii nĩ mbesa syumie vandũ syũmbene, na moka mavika mũkutanonĩ, mailikana vu ĩtina maiaana. Ĩngĩ tyo twĩsĩ ũndũ tumasya ate ũtinda atĩtĩte kũu harambeenĩ o kũndũ tofauti tofauti. Mailika vu ĩtina wa tent, maiaana yo inyuĩ mumya 20,000, na itũ tumya 200,000. Kũu ĩthi mbesa syumĩte, onthe ala mekumya, maumĩte mbesa uniform sianene. Na nakwĩa tũkũna harambee kũu makanisanĩ. Mũndũ ũla umasya 5,000 no tũmwene, tũyona aumya 50,000 vaa kwa empowerment ĩno. Ũla umasya 20,000, ayo tũyona aumya 500,000. Syumie va? Wĩthĩa no twene nĩ mbesa syũmbaniwe vandũ. Syauma Ilovi. Syoka sikuĩtwe mũndũ ũmwe na moka maana, nĩ kenda mamĩte empowerment. Ĩla ĩsu ĩna empowerment ĩsu ĩnaemie, pooka ya tũmota. Ya tũmota nĩthiũkie ma advertise, nayo nĩ advertisement. Mũndũ fulani ũnũkwenda atewe kwĩ tũmota twake. Mathiũkĩte, mathiũkĩte mesethĩa Akenya nĩmesĩ tũmota thoo, ũũ now'o thooa ũla wĩ sokonĩ. Now'o tũkĩsye kwĩwa ĩ, taiva mbesa siana ũna, na tũkwĩva silikalĩ. Na mbesa ndũkwĩva silikalĩ, wĩva supplier. Kwoou wĩva supplier, oosa mbesa syake, nũkũkũetee kamota, ekũetee mpaka vala ũĩ, kwĩanana ũndũ makĩsye kwasya, akũetee kamota, na mũyĩkĩa mĩtalatala yo ndũkamwĩva, nĩ kenda wĩse ũkwata. Okay. Three, ĩsu Nyota yũkie ta Uwezo Fund. Nĩ funds syambĩĩsye tene. Syĩnambĩĩsya na silikalĩ ũno. Na nĩsyĩthaa kw'o, in fact, syaĩlĩte kwĩtha syĩ enhanced. Nũndũ ĩla ũnenga kĩkundi 50,000, to me nĩ mbesa nini, kĩkũna wĩa wĩva? Kĩkata. Na kĩĩ sya Nyota yũtw'ĩka mwana youth, ũla ũkũvĩta. Individual. Kĩla ũmwe 50,000. Twetelete twone, nĩwĩsĩ tũkengetwe syĩndũ mbingĩ mũno, including Hustler Fund, tũkakengwa syĩndũ mbingĩ, na yu twĩamanyĩie, ona yu tũsyaĩĩsye ũnĩ tũkokengwa ĩngĩ. Tũyĩsĩ ũvũngũ nĩũkĩte na ũkũka wĩ mwingĩ. Tũikwĩthukĩĩsya. Tũkaa twĩthukĩĩsye. Tũtavw'e kĩla tũũtavw'a, lakini myaka ĩtatũ nĩyathela, o tĩikengwa tĩĩwa, maendeeo nĩtũkwĩka, tĩna plan, tĩna mpango, nĩtũtengete. Lakini ve kĩndũ kĩnesa kwĩsa kwĩthĩwa tũkona. Yu ũkethĩa no tasye nĩtwona maendeeo. Ũilika vu kwa ĩ ndambũka ya president, nũndũ nĩ ndambũka ya, nĩ development tour, masyĩtaa ũu, ndambũka ya maendeeo kwa kĩthyomo kya Kĩkamba. Na watata ũsisya president, ita kwĩ ũnĩ oka ambĩĩe kũya kwa Sikũ, ũla lelũ wa Kĩbwezi Kĩtui wakwamie na vu Mwingi West, na ngalĩko sya Mĩw'anĩ, evanĩwe kwambĩĩa vau na auma vu aithi kũ launch lelũ wa Nzombe Mwĩtĩka, kũya kauntinĩ ya Kitui, Kitui East, na ĩndĩ auma vu ayũka Kangundo Mwala Road, kauntinĩ ya Masaku. Ĩsu nĩ ũnĩ yu maũndũ menda mailye ũu. Wĩsilya president ndambũka yake kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, ta ĩkwĩthĩwa yĩsũngĩa amwe ma mokũlyo Akamba methĩtwe maikũlya mũno mũno maũndũ ma maendeeo, mĩradi ĩla yitũ mĩnene yakwamie. Kũu wĩsilya president ndambũka yake ena maũseo meva kwa Akamba? Wĩkwatya maũseo nĩ meva ũkũka namo? Kĩndũ kya mbee, Erastus, nĩtwĩsĩ mũsumbĩ ambĩĩisye kũka Ũkamba mweinĩ wa mũonza. Na yu twĩ mwei wa 10. Na ĩvinda ĩla wavangie kũka Ũkamba, nũndũ nĩwĩsĩ nde kĩndũ wĩkĩte, nĩweetie atongoi ana tũmonaa ala ayumbe matindaa State House. Mayasya maendete ũmantha maendeeo ma Ũkamba, maendete ũmantha maendeeo ma Ũkamba. Nĩwametie ĩla mekalile nthĩ, amea nũkwenda ũka Ũkamba, mamũkũlilye, mũsumbĩ ũkĩte kwĩthi Ũkamba ũkonĩ andũ kyaũ? Makũlya vai ũndũ twĩkĩte, eewa vai project ona ĩmwe, vai project ona ĩmwe ũthi kũ launch Ũkamba. Kwoou amakũlya, kwoou taĩlĩte kwĩka ata? Nĩwe mũkĩla strategy ya kwasya ĩ, contractors ala me site, contract ila syaũngamie sya malelũ na syĩndũ ila ingĩ, isyokewe, syĩ nginya Thwake Dam. Amba make sure syambĩĩsya. Pakũlanw'a strategy myaũ tĩĩka ata nĩ kenda, nũndũ vai mbesa syĩva contractors. Mbesa syonthe ila mataĩte silikalĩ. Malike site. Pekwa masavu oneka, onekie 40%. Yes. Etwe contractors maĩva 40%, 40% makũlw'e kana nĩmeũthi site na mbesa isu. Amwe nĩmaendie na ĩtĩsya angĩ mayaĩsa ũthi. Nũndũ nĩmaisye 40% ya vala matethetye nĩ mbesa nini. Angĩ mayaĩsa ũthi, nĩtĩsya ona yu no vaendee na ũsukumanwa. Nĩ kenda manewe 100% yo matonye kwĩtha matonya kũthi site. Lakini ala anini metĩkĩlĩte kũthi na mbesa isu. Nĩtĩsya vanaĩ na mũsukumano mwingĩ wa ma contractors mayasya mbesa isu ti mbanu. Nũndũ nĩmeũfeel ta meenda kũtũmĩka naĩ. Wĩva 40%, ũtwae equipment syaku site, ũthũkũme ĩngĩ, na wathũkũma ũyĩmbĩwa ĩ 60% plus kĩla wĩtha wathũkũma. Okay. Kĩtha kyasyoka ĩngĩ over 100% ya mbesa ila mũndũ ĩtaĩte. Ũu nĩtĩsĩ ona amwe malete makasa, mayũsyoka site, matanengetwe 100% ya wĩa ũla already mathũkũmĩte. 100% ya certificates ila maumĩtye sya wĩa ũla mathũkũmĩte. Kwoou nĩtĩsĩ ĩtina wa kyu nĩvo kuma mwei wa mũonza kũkavika ũmũnthĩ vethĩĩtwe mũvango ũsu wa contractors ala matonya kũsyoka site nĩ meva. Na projects ila tũtonya kũ-advertise, tĩmanthe contractors mathi site nĩ kenda mũsumbĩ oke kwoneka aetete contractors asu site. Nĩ meana ĩtina wa myei ĩtatũ nĩvakwatĩkanie ala makwatĩkanie, maetete matinga, nĩtĩsĩ maendee na kũete equipment syoo, but nĩ worried kana mesinzia, kana me serious, kana equipment isu syĩkũka na wĩa ũsu wĩthũkũma. Kũu, again, ũendeea. Kũu ĩkwata mbau ala mekwasya kana matinga ũweta, syĩndũ isu ũweta syothũkũma, sitonya kũetwe na ikakuwa. Of course, nĩtwonete o kũndũ kwingĩ project syendete ikalaunchwa. Ũkamba ti vokĩtwa launchwa project vambe. Nĩtwonete project silaunchwa. Na after, ĩtina ya kyumwa syumwa ilĩ, matinga meekua. Matinga maikua maithi. Nĩtwonete ti ndĩtha ĩ ya mbee. Kwoou ndwĩtha, ona ndĩtha ũndũ wa ũsengy'o kwitũ kũsyoka kwona matinga asu kana contractors asu mailea kwĩka ale maisyoka maume, mavetanga equipment. Tondũ twĩna silikalĩ ĩtesinzia na andũ maitũ. Twĩna silikalĩ ĩtesinzia na kwenda ũthũkũma. Nũseo kũmanya kana silikalĩ nene Yĩthaa 95% ya total budget ya nthĩ. Counties ikwataa 15%, kwa ũndũ maalejea, lakini teka masavu ala maw'o, wĩthĩaa counties yo isu kĩsyo kwata close to 10%. Teka masavu. No, ũyĩthĩa 85% ĩno, ti andũ maitũ matĩsaa kwona ũndũ la nĩkwĩka. Ngũnenga example, na nĩ makũlyo methĩtwe andũ matikũlany'a. Silikalĩ nĩyaemie na 85% ya ũiiti. Ambapo ũiiti nĩ devolved. Wanĩla wokio w'onthe, counties, kenda ũkethĩa syo tonorani, masivitalĩ na ũiiti nesa. Lakini matialaa na 85%. Mekaa ata kana 85% ya ũiiti yĩkaa yendaa va? Kĩw'ũ nĩkyadevolviwe. County nĩsyo nthĩ na syĩndili na kĩw'ũ kyonthe. Yes. Na ona wethukĩĩsya mwene nthĩ ikũlya akũlasya kĩw'ũ county. Lakini akũlasya kĩw'ũ county, county ĩna 15% na mbesa sya kĩw'ũ, 85% ya mbesa sya kĩw'ũ syatelele national. Paa Ũkamba tĩyonea kyaũ? Na vala vangĩ tonya kwasya silikalĩ yĩkĩte na 85% ya mbesa sya kĩw'ũ nĩ vaa na nĩ kyaũ? Waenda ũvandenĩ wa, petha department itatũ maĩmi. Agriculture. Na ũĩmi, ĩĩ. Ya katatũ nĩ ya ũĩmi. Ũĩmi, 85% syatelele national. 15% nĩsyo syũkaa counties. Ũyĩw'a mũĩmi ayasya tũnewe mbeũ twĩkwe nĩ county. Nĩ county. Na we nũndũ mwene nthĩ nĩweetĩkĩle kana county nĩkyo kĩtuo kĩtengo kĩla kĩ vakuvĩ nake. Ũtonya kũneena kĩkamwĩthukĩĩsya. Ũtonya ũneena kũna simũ vaa, akaneena Kĩkamba, gavana akĩw'a Kĩkamba, akamũthũkũma. Nĩkyo syĩndũ sya devolviwe, syĩtwa vakuvĩ na mwene nthĩ, nĩ kenda atonye kwĩtha ikwata. Lakini 85% ya mbesa sya ũĩmi syĩvikĩaa aĩmi, syĩtonya mavikĩa, nũndũ maitonya kũ access national government kwa ũkuvĩ. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, tũtanamba kũendeea yu, nĩenda namba ũsomea mũsyaĩĩsya, maybe ũla ũtesĩ, ĩ ndambũka ũndũ kwĩtha yĩilye nĩ kenda tũendee. Na mũsyaĩĩsya wĩndavya ĩ, wetelete kũ maũseo meva wĩona president eoka na maũseo meva Ũkamba kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndambũka ya president ũnĩ, matukũ 15, ambĩĩa kũya Mwingi West, kwa sikũ Mĩw'anĩ Mbondoni Road Project, ũla lelũ wa Kibwezi Kitui wakwamie ngalĩko ĩsu, auma vau athi Kitui East, kwambĩĩsya waki wa lelũ wa Zombe Mwĩtĩka kwĩkĩwa lami, auma vu oke Kangundo kũ launch lelũ wa, kwĩkĩwa lami lelũ wa Kangundo Mwala Road. Ĩsu nĩ Wakatatũ. Wakatano, Wakana ndaketha Ũkamba akathi ngalĩko sya Siaya. Wakatano asyoke Ũkamba. Na ĩthi kũya Kibwezi West ambĩĩsye kw'o launch ya kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa Emalu Kea, athi Kitui South, launch ya kana kwambĩĩw'a kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa Ĩkũtha, Mũtha, auma vu athi Kitui Central, kũthũima waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, affordable housing project, mũlati ũsu, na ĩndĩ ĩtina, o vu Kitui Central, aithi kũvingũa kĩwanza kya Ĩthookwe Stadium. Ĩsu nĩ Wakatano. Wakyumwa, kũu Wathanthatũ ndaketha kũu, Wakyumwa akathaithĩla kũya Mwingi Central, na ĩndĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ 20 atongoesye Mashujaa Day celebrations, na ĩndĩ Wakelĩ, matukũ 21, aithi Makueni Wote, inspection ya Wote Affordable Housing Program, na ĩndĩ auma vu athi Mwala, launch ya kwĩkĩwa lami lelũ wa Kĩvandĩnĩ Mĩseleni Road na Mwala Cluster Water Project, na o ĩngĩ oke vaa Machakos Town Constituency, commission ya Machakos Affordable Housing Program na Mũtitũnĩ Market, soko wa Mũtitũnĩ. Na ĩndĩ, Wakatatũ aiminĩa ndambũka yake kũya Mwingi North, na kwambĩĩsya lelũ wa Kandwĩa, kũthi nginya Kamũw'ongo, na ĩndĩ auma vu aithi Makueni, commission ya Mĩkũyũ Bridge. Na ĩndĩ mheshimiwa, na nĩsomaa kĩu nĩ kenda ũsethĩa mũsyaĩĩsya nĩwamanya, naku nĩwethukĩĩsya, weew'a kũla president ũkũthi. Nĩkwatya Thwake ĩnawetwa vandũ. Katika that Thwake nĩnawetwa. Nĩkwawetwa kwa sikũ nĩvo kwĩtha ũnĩ. Ĩĩ, nĩvo kwambĩĩa. Na yu eenda kũ launch lelũ wambĩĩisye Kibwezi. Wooka avika Kitui kĩlomita 80. Uma Kitui, wooka ũvĩtũka Kabati. Ĩsu ti continuation ya project yambĩĩiwe ya kĩlomita mbingĩ. And for your information, lelũ ũsu nĩnĩsĩ ũnengetwe kĩlomita 8, ti ndũvika, nĩ sure ndwĩvika vaa vetawa Mbondoni. Mbondoni. Ĩĩ, ndũvika Mbondoni. Nĩ kĩlomita 8 sinenganĩtwe. National government, 8 kilometers. Eight. Na wele ũsu nĩ mwaka kilomita 100 na kĩndũ. Kuma vala wambĩĩisye. Na wambĩĩisye na mũsumbĩ, ũnambĩĩisye na mũsumbĩ Kibaki nĩwe wambĩĩisye. Kibaki, ĩĩ. Enda Uhuru akoselela. Ĩĩ. Yu kwoou, ko tũtonya kwasya okĩte kũ launch project. Ĩsu nĩ continuation ya project. Na ta mũsumbĩ myaka 3 nĩ mingĩ, vakilĩtwe Rĩu vai vata wa kũthi vo ĩngĩ. Ĩngĩ enda vo kwĩkana na lelũ, na lelũ nĩwe twĩsĩlaa, na nĩtwĩsĩ mũseũvye na waseũviw'e tene. Ĩndĩ nĩwakwamie. Ĩĩ, yu na ũnakĩtie kwama under regime yake. Wakĩtie kwama, to be precise. Wakĩtie kwama. Na ketha nĩwakwamie, aĩlĩte kwĩtha aĩvye contractor. Ĩĩ, nĩndiaga kwĩvwa contractor mbesa syake nĩ kenda oke site, okominũkĩlya. Kwoou vai kĩtumi kya kwasya nũkũka kũ launch. Vai kĩndũ kya kũ launch. Vaa Mwala. Pia nĩtĩsĩ kilomita ila inenganĩtwe kuma kilomita, manengetwe kilomita 7, katĩ ya 7 na 10. Nĩsyo kilomita ila syĩkwĩkĩwa. Mwala. Isu kilomita Kangundo Road. Ĩĩ. Yes, nĩtĩsĩ ti maikwĩkĩa syonthe. Kwoou isu no project syene ona syĩnenewa nĩ county governments. Ila ngavana Wavinya mekwĩkĩa. Ũkethĩa mwaka ũmwe ekĩa kilomita ta 10. Lakini national government kũka nayo ĩtha mũsumbĩ ũkĩtwa launch kilomita 3, kilomita 5, kilomita 10. Nĩ insult kwa andũ. Nũndũ ti expect project serious sikũnwe. Project ta ĩyo yakũniwe, ĩkũnĩtwe kuma Tala. Yĩsĩla vaa Masakũ ĩkathimĩla Katũmanĩ. Ũkethĩa nĩ project wene yapingũie, nĩ project serious yapingũie isio, na yapingũa nesa. Ve lelũ wa Kathianĩ watiĩlĩtwe o vandũ. Yes. Nĩwastolĩie. Ĩndĩ nonie contractor nũkwenda ũsyoka site. Lakini mesyoka no nyungunyĩsyo. Tĩna issue ya lelũ wa Ekalakala, umĩte Matuu. Wendete Kalakala ũkathi ũvika vandũ vetawa Kakuku. Lelũ ũsu President Ruto alaunchie na Uhuru 2017. Nĩlikie nĩ matukũ 2 mwei wa 6. Kũkovika ũmũnthĩ lelũ wa kilomita 40 ndwaaĩsa ũthela. Oyu no vang'ang'anĩtwe nĩ tiĩnona, o contractor nake no kwenda ũkwete matinga, lakini kwa mwei mũima etĩte o maram. Vandũ tũtawa kilomita 1. Kwoou ndiene wĩa major ũvya ata ũendee. Okay. Ambapo tũ expect ya wĩthĩe contractors ala me site. Ũla umĩte vandũ vetawa Kĩvĩngonĩ, kwenda kũvika kwa staff. Very important, lakini it's like contractor nũemete. Iu nĩsyo syĩndũ ila andũ mana expect ya sithele. Na ĩndĩ syathela, I launch new projects ila syĩkũka Ũkamba. Kwoou ti syĩndũ syambĩĩw'e. Ti syĩndũ, nthĩnĩ wa syĩndũ isu waweta syonthe, no lelũ wa Mwala na Kangundo, ivyata project ũnũkwambĩĩsya. Na zinenganĩtwe kilomita 7, 8. Yu kilomita 7, 8, kũtw'a kũũmĩw'a. Tisyo ngavana ĩkĩĩte vaa Katangi na vaa Kathalanĩ, Kathianĩ. Count the 15%. Na mũsumbĩ 95% ũka kũ launch lelũ sya kilomita 7. Tũyũsilea. Tũyũsilea na tũikwasya ndakoke. Lakini tĩasya aĩlĩte kwĩtha na seriousness. Ũkethĩa ketha nĩtwasya nĩwakwata lelũ wa Kangundo Mwala. Nĩ kilomita 19. Syaĩlĩte kũnwa contract ĩmwe ikathela, ti mbingĩ. Ũkethĩa route ĩsu nĩyavingũka. Ketha nĩ lelũ wa Kĩvandĩnĩ kwenda Mbiũnĩ. Ũkũnwa w'onthe savalĩ ũmwe. Ũteũkũnwa tũnusu nusu. Ĩĩ, nũndũ yu tũndũ tũwĩw'a tũũwetwa. Sinda, mega projects nasyo nĩ project ta ya Thwake. Na nona ona Thwake ndĩ nthĩnĩ wa list. Na Thwake yatiĩtwe yĩ over 90% done. Kwoou ĩĩ nĩ mbesa nini. Ĩminũkĩlĩlw'e. Ĩĩ, ĩĩ nĩ mbesa nini ĩminũkĩlĩlw'e, lakini nĩtwamina myaka 3. O yu nje, vate ũndũ ũendee. Kwoou ta Kenyans, tĩikwĩw'a. Ti Ũkamba w'oka. Nĩtwĩkwĩw'a, ti avinĩanĩsye. Koti nĩtwĩkumya, nĩwambatiwe, lakini ũ koti ũla wambatiwe ndũ consumerate na maendeleo ala tĩkwona. Ĩĩ. Kwoou message yaku kwa Akamba, kavinda ka president ũkwĩtha aitambũka Ũkamba. Mũsumbĩ nũkũka, na andũ mamũthokye, o kyu kĩkũka, kyũke. Na ala me silikalĩnĩ, nũndũ twona ayumbe me silikalĩnĩ, twona maitembea nake. Mayeka kwasya Akamba mai silikalĩnĩ, nũndũ mo nĩ Akamba. Mo nĩ Akamba. Na ketha mesa me silikalĩnĩ, kĩla kyaĩlĩte kũetwa nĩ silikalĩ kyũke. Na namba ĩsu tũmũnengere ũndũ ayumbe asu no eanu, kwĩtha matonya kũneenea maendeeo ma Ũkamba. Kyũke, na kĩũka kyusĩe, na ala tũkwĩw'a tĩteanĩte nũndũ nĩtetelete ũsumbĩ wa 2027. Tĩekana naitũ twĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ. Tĩkoka ũkũna syĩndũ ila site ngũne, takwata ũsumbĩ. Lakini nũndũ mo me silikalĩnĩ, twĩ namo na ti maivo, twĩ namo me silikalĩnĩ, maimantha maendeeo asu mawetaa me na silikalĩ, na maietwe kũu ũndũ kenda wĩthĩe nthĩ yonthe nĩyekalĩ nĩendee. Issue ya masoko. Yes. Masoko, ũkĩka value ya masoko ala makĩtwe vaa nĩ mbesa nini mũno. Ona ti kĩndũ kyaĩlĩte kũtw'ĩka ĩ mũsumbĩ nĩũkie kũvingũa soko. Yes, ta ũsu wa Mũtitũnĩ. Soko wa Mũtitũnĩ nĩ soko sya milioni 30 kũvika 50. Ila nene, isu nĩ project yaĩlĩte kũvingũa nĩ CS. Ti ya kũka kũvingũa nĩ mũsumbĩ. Nĩ affordable housing, isu nĩ mĩta nasya, isu nĩ scam. Andũ Akenya tũnaveniwe na kya lasima taumye mbesa, take nyũmba, kemba nĩsyakiwe, no mbesa isu situtumisye, na nye nasya, tĩw'a mũyo, kekala meũnengwa menengwa mana, matekw'a masyoke maĩve. Lakini as long as nĩũsyoka kũĩva, then imini vena tĩĩva, tĩaka nyũmba isu maita elĩ. Ii sya kelĩ sienda sithi mũvukonĩ woo. Nũndũ ithyĩ ala twĩna payslip nĩtakĩte. Ala twĩna payslip ĩtakĩte nyũmba isu. Aa masyokaa ũlika, masyokaa ũtewa nĩkĩ? Maleonewa nyũmba mana, na mateetwe na thooa na market value. Rate ĩsu ya milioni 2, ya 1.9, one bedroom. No market rate. Ĩĩ, ona wathi o vaa Mũlolongo, wĩthĩa nyũmba ĩtewa mbesa isu. One bedroom. Nyũmba. Ĩĩ. So, Mheshimiwa, twĩtiana na kĩu, nũndũ no nginya tũmanye, ĩla yaĩ vaa ya mũthya, twaneeneie mũno ĩũlũ wa mbunge ya kaunti ya Masaku, kĩla kyaendee ĩvinda ĩsu, na ndielewa ĩvinda ĩsu no yu vena, ve ona myei kauta we. Maybe maũndũ kauta nĩmatonya mekĩkĩte. Kwĩ mũndũ ũnangũlalya, ĩla tũnaneena ve mũndũ ũnangũlilye, ĩndĩ Masaku ĩ kũendee ata? Nũndũ matukũ aa tũwe kũkĩlĩtye mũno. State of County Assembly, kũilye ata? Nasya ĩvinda ĩla naĩ vaa ya mwiso taina impeachment ya speaker. Yes. Na nĩtĩnasukumie, nũndũ nĩ demokrasia. Na nĩ katiba kekwasya. Pena provisions ona sya kuimpeach speaker, sya kuimpeach deputy wake, sya kuimpeach majority leader, minority na kĩla mũndũ. Kwa hiyo tũnavikie vandũ taasya tekala nthĩ. Yes. Na atwĩ andũ no kwĩkala nthĩ makaneena. Na ketha no nĩ vandũ ve mavĩtyo nũndũ nĩtĩsĩ maĩ ovo. Mũndũ nĩ kũekewa na ai correct. Na taasya mũndũ ũla ũtatonya kũtũngwa akili ĩtina, no nĩ mũndũ ũla mũtumanu. Taasya no tũthũkũme na ti correct kũla kwĩ na mathĩna, na tũisonga na mbee. Kwoou nũndũ pia nao andũ maitũ no me need services. Tikatũnge akili mũno ũndũnĩ ũmwe, wĩthĩe syĩndũ ingĩ sya mwene nthĩ nĩsyĩkũngama. Kwoou taasya, ta mbunge nĩtĩkwatane na tendee na ũthũkũma. Kũu mũsukosuko ũsu na ĩkw'o. Ndĩkw'o kwa oyu. Kwa oyu. Na yu ndĩkw'o, ndĩkw'o kwĩna mũuo mbunge ya Masaku, twendee na ũthũkũma. Mwena mũvango wa kwĩsa kũete impeachment motion ĩngĩ? Twendee. Kana ĩkĩu nĩ kĩthikiwe na kyola. Twĩsa kwasya tĩna mũvango ona ũmwe wa impeachment ĩngĩ ya speaker, lakini nao pia ndĩmaanisha syĩndũ sikekwa naĩ, na tũivo tũtonya kũete ĩngĩ. Syekwa naĩ tũkembo tũtonya kũete ĩngĩ. Lakini kwa oyu, vai mũvango wa impeachment yake. Ĩĩ. No kũketha syĩndũ sikekĩka o naĩ ĩngĩ, but ti vavinge. Yes. Ti vavinge mũndũ akekala aka feel vaa ve ũndũ wĩkiwe na ndwaĩlĩte kwĩkwa ũu. Twĩ na ũvyũ ũsu wa kwa, kana mwĩao ũsu wa kwasya, still we can, no twĩmbiche the speaker. Do you think kana wĩsilye yu nũndũ kwĩna mũuo mbunge ya Masaku, yu maybe syĩndũ ila inakwamĩte, mĩswada mũtanavĩtũkĩthĩtye, nĩ mũkũna kĩu na mwene nthĩ. Yu mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku no ethe assured kana yu nũkũkwata ũthũkũmi ũndũ vailĩte through the county assembly. Nũndũ county assembly nĩ play a key role nthĩnĩ wa development ya county. By the way, Erastus, kĩndũ kĩla funny nĩ kana o twĩ na kaũ ila tũnetha tũtaĩ nasyo. Vai mũswada wa silikalĩ waaũka mbunge ũkavalũka. Vai mũswada wa silikalĩ waaũka, nĩtonya kwasya nĩwaseleiwe mũno nĩ syĩndũ ila tũnaendeesya. Lakini ĩmwe yaseletwe. Budget nĩyo yesaa ũselewa. Na at the end of the day, twavĩtũkisye budget ona mbee wa counties mbingĩ. Budget ya Masaku yavĩtie matukũ 24 mwei wa thanthatũ. Pena window ya mĩthenya thanthatũ. Kwoou, o ĩla teekie i syĩndũ twa streamline-ĩie, mbunge ya resume, nĩtakũnakũnie syĩndũ mbingĩ na mĩtũkĩ nĩ kenda tĩkave ĩvinda yu. Okay. Na kwa oyu nĩtonya kwasya mbingĩ si mbingĩ tũkavĩte, ila syaseletwe ĩvinda ĩla tũnalikaa mbunge. Na ila ingĩ no tũendee na ũsonja. Ndisa kwasya kana nĩveethĩiwe na kũsiĩwa kwingĩ kwa syĩndũ sya ene nthĩ. nĩ kĩla kĩnaendeete. Okay, yu mũsyaĩĩsya nĩenda kũsisya maũtũmani maku kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kĩla nĩ ndwatonyela twĩneenesya ĩũlũ wa mũvango wa maendeeo Ũkamba, na kwa ndavye wĩsilya, President eũka na maũseo meva kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ na mboka yake, nĩ maũseo meva ũkwona President ũkwĩtha ayũka namo nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ũkwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũtũmani, tũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ watũma vau ambĩa na Mũtongoi TV, ndeto Mũtongoi TV, 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Na ĩndĩ Facebook, Mũtongoi TV, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live ya nthĩnĩ wa mũtandao witũ na YouTube, twĩ vo, Mũtongoi TV Stock FM Official. Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Alex Ngila, embĩa, Erastus, kethya Mheshimiwa Mwanthi, wĩa wake nĩ mũseo ĩkalakala, na aendee kũthũkũma na gavana Wavinya, andũ make matetheke. Na ĩndĩ akasya, mũtavye Mheshimiwa, ng'ombe ĩla yĩ ĩia nĩ gavana Wavinya, aĩmĩe vau. Wĩwa waĩmĩe vu kwa gavana Wavinya, wĩsaĩthĩa nĩwamanthĩa andũ maku kĩndũ, andũ ma ĩkalakala ala maũsakũie. Tũisonga na mbee, ve mũndũ ũngĩ ũkwasya ĩũlũ wa expectations sya ũnĩ, mũndũ ũkwasya etwa Bejak Beja. Twenda kwona malelũ maingĩ mayĩkĩwa lami vamwe na stima kũnyaĩĩkw'a kũu mĩsyĩnĩ. Ũsu easya, we enda kwona lami na stima. Nake Benja Muoka easya, ũvũngũ mwingĩ ũte na meko. Ũsu easya we expect ũvũngũ mwingĩ ũte na meko. Aya, John Nyamai nake asya, hadi alete nini, mimi kura simpi. Ũsu asya ona aete kyaũ, kula ndamũne. Penny Mongoho nake asya, ambe ũnengane ithii na tũmota tũla ũnanenganie kwoo. Oo, ũsu asya, oka Ũkamba anengane ithii. Nĩvate nĩwona nĩ those empowerment. Yes, yes. Ngalĩkonĩ isu sya Kapseret. Ũsu asya, president oka Ũkamba ambe ũnengane isu. Ũndũ kũu mwenda ũnengwa tũmota. Kwĩsĩla 23915, maũndũ me sawa sawa, Erastus kethya Mwanthi, maimũkũlya ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ atonya kũrate ata? Ũnda na ndavya ĩsyĩtwa yaku. Watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ndavasya ĩsyĩtwa yaku na umĩte vaa, nũndũ vaa nĩthaa, ndiĩthaa nene ĩsyĩtwa, nĩthaa nene namba ya simũ yoka. Mwamũkie ata Mũtongoi TV, nĩmũkwetye nesa, nĩ ngalĩko sya kũu Mwingĩ West, na president ũnĩ eũka kũu kwitũ na MP CNN nũsalĩtĩe Wiper. Nĩtawa Mũsyoka wa Mĩw'anĩ. Okay, okay. Aya, ũtũmani ũngĩ ũnũyasya, Erastus Mwanthi nĩwe MCA witũ kũu Ekalakala, na nũtwĩkĩte nesa kwa mũkũlye ena mũvango wĩva mbeange kwitũ andũ ma Ekalakala. Na ĩndĩ mheshimiwa, asu nĩ amwe ma maũtũmani, na nĩw'a wakũlakũlwa tũmakũlyo kauta, twe wose mwanya ũkasũngĩa yu. Mbee nĩneew'a mũndũ wakũlya county government ya Masakũ na tũmĩrate, nĩmĩrate ata? Nĩnĩnathũkũmie na Gavana Mũtũa myaka 5. Oh, yes. 2017 mpaka 2022. Nĩtongoesye kĩsio kya Ekalakala. Yes. Na yu nĩnthũkũmie na Gavana Wavinya myaka 3 yuyu. Na ngatw'a kũrate nũndũ mũno nambĩĩsya na ward yakwa ĩla nĩsakũĩtwe ya Ekalakala. Syĩndũ ila teekie na Mũtũa myaka 5, ĩla teekie na Ngavana Wavinya myaka 3, syĩndũ sya Ngavana Wavinya oyu no ivĩtũke sya Mũtũa maita mbee wa 20. 20 times more. 20 times, ngĩneena. Nũndũ yu, oyu tũneena nĩnĩsĩ vena ĩtinga yĩendee na ũtemelelwa vandũ vetawa Ekalakala, kũthi Ĩsyũkonĩ. Yu tũneenete. Oyu twĩ vaa yu. Ĩĩ, operator nũvikile site. Nũendee na ũtema lelũ. Tĩtemaa kĩwanza, playground ya syana na youth. Yĩvu Kalakala, kyumwa kyu kĩthelile, kĩ tayari, contractor ũkwĩnzaa silanga. Yu really development. Ĩĩ, really. Contractor ũkwĩnzaa silanga vandũ vetawa Tivũĩ. Tivũĩ. Aumie site ĩso. Nĩwĩnzie, amina, ona kau ve vandũ naisye aete shovel, auma nje mũthanga. Yes. Silanga serious. Ngai ausya mbua silanga ũsu wausũa nĩ now'o kana andũ ma Nzũkĩnĩ maiketha na thĩna wa kũĩma na kũng'ithya indo syoo. Nũndũ nĩ silanga serious. Wĩnziwe weekĩwa matangi raised ĩũlũ, na weekĩwa na mwĩtawa water sump, yĩna maandĩko kũu side ma ũsave kĩw'ũ kĩlike itanginĩ me kĩtheu. Yes. Na kwaakĩwa tũnini twĩ indo. Tũng'ithya indo. Yu next twĩtha tũimantha kwaua, silanga ũsu walika kĩw'ũ, twĩtha tũimantha pipe sya reticulate. Tũkusye kĩw'ũ tũtwaĩe andũ kũya kũasa, o Nzũkĩnĩ. Na pipes. Nũndũ, ĩ, na pipes. Nũndũ andũ ekali ma vau meoka, nĩ kĩw'ũ nĩ sure metha matamina. Silanga ũsu nĩtenzĩte o kiasi kĩnini. Tawĩnzĩte masaa 40, ila silanga wĩw'aa syawetawa sya na andũ ma opposition, ala maoposea throughout. Nĩtenzĩte masaa 40, na nĩsyaiviwe 40 hours. Na kĩw'ũ kĩla kĩnalikĩte o silanganĩ ũsu, kĩinang'ala thano ũsu wĩili wĩili. Kĩovo. Kĩovo. Kwoou twaamisye silanga ũsu, wĩ na kĩw'ũ, na ekali nĩmekwasya ona keka ti ũndũ twĩnzie syu ĩngĩ, keka ti ũndũ tũnenevisye silanga, ona kĩtha kĩthelile. Lakini nũndũ nĩtwendaa ĩnenevw'e. Na yu nĩnenevw'e like six times, ĩsu nayo ĩmbĩnze. Ĩthini ekali ma vau maketha matamina kĩw'ũ kyukyu. Okay. Kwoou twĩtha twĩnindi kũkĩ supply kũndũ kũngĩ kwingĩ. Tina level vandũ vetawa Wambo, kũthi Ũvainĩ, ũtatemiwe, wathanthaw'a, na weekĩwa maramu nesa, wathi vau vandũ asu metawa Movainĩ, lelũ welimba. Kwoou nanindĩaa serious maraming w'onthe. Na nũneekĩiwe, na wathi ũvingũa kũndũ kwĩtawa Mũkayaũnĩ. Ũsu nĩ 8.5 kilometers. Vandũ vetawa Mũkayaũnĩ. Tetelete phase two. Yu oyu tũũneena twĩna contract sya advertise iwe bado. Ũla ngwetha ngĩseũvya lelũ twambĩĩisye na andũ ma Ĩkalakala vandũ vetawa bypass. Yes. Umĩte Syũkonĩ, ũsu lelũ wa kilomita 19. Wĩtawa andũ, vetawa Syũkonĩ, ũthi wĩsĩle Mũnandanĩ, yes, vau wenda ka drift, ũng'aĩĩe, wende Kĩangenĩ, ũkathelele Kathinĩ. Okay. Phase two twamba ũvika Kathinĩ. Naw'o tũkũne phase two wĩthĩe kũla kwa maramu ĩkekĩwa maramu. Ĩtakwata lelũ mũseo na ĩtaendeea na open kwa andũ maitũ. Na kwĩ nditonya ũtalanya syĩndũ ila twĩkĩte Kalakala, syonthe nĩ mbingĩ. No tũmine mũthenya mũima. Ĩĩ, no tũmine mũthenya mũima. Kwoou nyie ngatua rate. Na inendete kũndũ kũngĩ, yes, ngatũna yova Kathianĩ, tethĩa tũngamĩte laminĩ, ngavana Wavinya ũnekie yova Kathianĩ. Vandũ vetawa Kathalanĩ. O 3 weeks ago, tũnaĩ Katangi, vala wĩkĩte lami umĩte Katangi, ũkĩte na Ĩkombe, yu nũnaumie ward ya Katangi, nũlikile ward ya Ĩkombe. Ĩkombe, yes. I think wĩ over 7, 8 kilometers. Nũlikile Ĩkombe. Nĩsĩlaa vandũ vetawa Utawala Clinic. Tone lũngĩ wa lami wĩ vau. Na ũsu nũetie aki, developers aingĩ. Yes. Yu Clinic nĩkũnaakiwe kwĩna ngolova mbingĩ mũno na kwooka fleet sya matatũ mbingĩ ila sikuaa andũ kuma Ilovi, okay, kũka ku. Kwoou ngatũme rate nyie kwĩanana na expectations syakwa. No nĩmũnenge 70%. 70, eh? Kwĩanana na expectation ila naĩ nasyo. Na nũndũ nĩ myaka 3. Ve myaka ĩngĩ ĩlĩ ĩtialĩte. Yĩ nzĩanĩ. Yĩ nzĩanĩ. Plus, nũkwongelwa na andũ ma Masakũ myaka ĩngĩ 5. Avikye myaka 10. Ti kĩndũ tũtonya kwĩka any comparison ya ngavana Wavinya na former, yes, kwĩanana na woni wakwa. Okay. Mũtũnga Anthony, lelũ wa Ekalakala to Matuu mũvangonĩ mwaũ? Lelũ ũsu nĩ wa county kana nĩ wa national government? Lelũ ũsu nĩ wa national, nĩw'o netha naweta. Oh, nĩw'o waweta? Nĩ lelũ wa national. Lakini vatavikie vandũ stretch ĩsu ngweta ya Kĩvĩngonĩ kũthi kwa staff. Yetha yĩ nthũku pyũ. Yetha yĩ nthũku pyũ, na nooka naneena ngavana namwĩa yu, ona kenda lelũ ti witũ, tũmanthe ũndũ tũnenga andũ first aid. Na atũnenge ĩtinga, tatema. Tatema nĩ o vetelete contractor ũla ũkoka. Yu at least weethĩa andũ nĩmeũvĩtũka. O kwĩsĩla ũtongoinĩ wa ngavana Wavinya. Kwoou tũitonya ũneenea issue ya lami. Ĩsu nĩ mũyumbe nĩwe ũtonya ũtũtavya. Ĩĩ. Nĩ ndĩĩ na fate yaw'o nata. Okay. Ĩĩ. Ve maũtũmani angĩ natia noona vaa nũseo ũkesa ĩthĩa nĩtwamasoma. Mwamũkie ata mũtongoi, twamũkie nesa. Kwa masyĩtwa nĩ Frederick Kyalo Kĩlonzi kuma Mwingi West, nĩ wĩkwatyo wakwa kwa mũsumbĩ oka Mwingi atũnenge Mwingi County. Vatonyeka. Aha. Aĩ na watho ũsu, by the way, ĩvinda ya campaign nĩkwatĩ nĩwaneenie kĩu e Mwingi. Lakini ichu no kĩlikile katibanĩ. Twĩongela county no ilikile katika katiba. Nĩ kenda wĩthĩe no twongele county. Nũndũ katiba ĩkawetete counties sya Kenya siketha syĩ siana, syĩ 47. Yu si iliu katiba kate amended. Referendum. Paketha ve vendor mwingĩ kaunti ndĩongeleka. But nĩ progress nzeo, nĩmeteteete na mena justification sya ũnewa county. Na ĩla ũndũ president nĩwathanie ĩvinda ya campaign. Kwoou nĩwaĩlĩte ũmantha nzĩa sya ũndũ kyu kĩkwĩthĩwa. Nĩ kenda Mwingĩ ĩkakwata county yo. Benso, hizo pikipiki ni kampuni zao, ndio maana wanapigia kampeni. Pikipiki ni biashara zao. Ũsu wakwata mbau ũndũ ũkwasya. Wakwata mbau ndeto syakwa nĩ sya w'o, nĩmamanyie kana nĩ marketing mekwĩka ya kambuni syoo. Strategy. Nĩ strategy ya na maximize sales. Tony Mutunga, mũvango wa ũtongoi, mũvango wa atongoi ma Masinga na Yatta kuhusu lelũ wa Matutu Ekalakala. Ũsu tu lelũ. No ũsu twaweta. No ũsu. No ũsu twaweta. Ũkũmanja lelũ ũsu. Wĩ Ekalakala, Ekalakala, that's it. Wĩ pathetic, eh? Ekalakala, kĩla mũthenya tumasya maloli mate ĩtheo wa 10 ma manana. Every day. Maloli ekakanda. Maloli Ekalakala, kĩla mũthenya ĩkuma watermelon mbingĩ mũno nũndũ andũ maimĩte vaa Masinga. Ekalakala, Ekalakala nĩyo soko, na Kalakala ĩvo mwiso. Ĩĩ. Ai matatũ ĩvĩtũka Kalakala, nũndũ wavika Kalakala next nĩ Masinga Dam. Masinga Dam. Sisyokeaa vo. Lakini Kalakala nĩ ĩvikaa matatũ site ĩtheo wa matatũ 30 kĩla mũthenya. Ĩ, kwoou nĩ soko ĩ very busy. Ĩĩ. Yaĩlĩte kwĩtha yĩna lelũ mũseo. Ĩĩ. Yu ona kũla contractor aseũvĩtye lami wambĩĩsye ũmesya nĩwatũmĩisye potholes. Na nĩkyo wona ekali mena interest mũno na lelũ ũsu. Yes. Kwoou, among others, mũsumbĩ aineenea syĩndũ ila ingĩ, no waĩlĩte kwĩtha factor nesa, tĩkamanya kĩtumi kĩla kĩtuma contractor atoka site wa Ekalakala nĩ kyaũ. Nĩwetha nĩ kuma mwei wa 7, nĩnĩsĩtĩsye wanengiwe, kuma mwei wa 7 wataviwe lelũ wa Ekalakala, na yu twĩ mwei wa 10, na contractor ndamesa ũsyoka. Ũla ũsyokete nĩ wa vandũ, nĩ kuma Kalakala kũthi Kakuku. Ve ũmwe wĩ vau. Na no nzeo major. Lakini pia, ĩĩ ĩngĩ ya Ekalakala, kĩvingoni Ekalakala, nĩ very important. Mheshimiwa, ve kĩndũ nesilya kavinda kau wendee na ũneenea lelũ ũsu, nũndũ nona wakũlw'a mũno. Na nĩ lelũ wĩ Masinga. Na Masinga MP wavo nũkwataa mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ ndisoma ĩla miradi, tinona Masinga vandũ. Twĩna tũkũka Masinga. Na watata sisya, nĩvawetwa Mwingi West, MP wavo, nũkwoneka yu broad based, nũnawetie broad based, atenda natia Wiper na isyo. Uma vu nĩtũthi Kitui East, kwa Mheshimiwa Mbai, Nimrod. Nĩ wa UDA. Tũthi Kitui South, kwa Mheshimiwa Kaki. Nĩ wa Jubilee, but etha broad based. Tũthi Mwala, kwa Mheshimiwa Kawaya. Tũthi Kibwezi West, Mali Ukia kwa Mwengi. Yu na vala ũkona vala kwĩ na ayumbe ala ma align to serikali. Vala, na Machakos Town. Na Machakos Town constituency kwa Caleb. Vala vakwoneka ta kidogo nĩ Wote, nũndũ wa affordable housing. Wote, nĩku, Wote ĩ Makueni constituency. Yeah. Wuma vu nĩ pangi nĩ paa Kilome kwa Thaddeus Zambia. Ici nĩsyo isio ila nĩw'a syawetwa ũvathũkanu na kũla. Na ũsyaĩtye vu, nũona PS Mbai kava vakuvĩ. Paya Kaiti, nũndũ wa Kaiti, nũndũ wa Makueni. Kaiti. So nĩ kwonany'a kana president mũno mũno afokasie na kũndũ kũla kwĩna andũ ala make meũmũkwata mbau. Woni waku, your thoughts? Nĩ vavya nũndũ nĩngĩ tio watalania. Tio watalania, tio vavya ta wendete kũla kwĩna ayumbe ala mavya ta mamũsapotea. Lakini o kuma sakũĩtwe kũyĩ Akamba. Kũketha no kũete maendeeo. Lelũ isu noso tĩsĩlaa. Tĩsĩlaa o Kangundo, tĩsĩlaa o isu ya kwa Shikũ. Kwoou kwĩ o Akamba. Okay. Kĩla twasya atĩ, asya atĩ ikakengwe. Okay, na contractors mayũka mekata mathũkũme. Aya. Na vainenganwe project sianĩe, eka kilomita isu siũwetwa 7, 10. Yes. Isu nĩ kilomita nini kwa silikalĩ nene. Nenda tũmine, nona saa 3 syavika, masaa maitũ metwĩtĩkĩlya ũvika vau. Nenda ũnene ndeto sya mũthya kwa Mũkamba. Na wĩna ndeto sya mũthya kwa Mũkamba, nĩ kavinda kaa vyũvĩ ya kĩũteti ĩendee mũno. Na Mheshimiwa Kalonzo eoneka e hot cake kwa silikalĩ. Amanthĩtwe. Mpaka Duale iso ĩthĩ nũna confirm. Asi tũkwatie Moi. Tunatafuta wengi na tutashangaza. Nyinyi wa raia mtashangaa, mtasema, "Hao wanasiasa." Anasya kana ve visa nakũna wawe. Na nanenganie ngelekany'o ĩsu wa kyumwa vaa twĩke kũmbĩ. Mheshimiwa Kalonzo na atongoi ala angĩ, Uhuru, Raila, na ala angĩ a Wetangula, Mudavadi. Me visanĩ, wesa Kalonzo no wotiĩtwe weka, asu angĩ onthe. Na mwene nthĩ. Ĩĩ, yu, Kalonzo mheshimiwa atwĩkie hot cake. Asu angĩ naneenie na Kalonzo, kani nene mũno mũno nũndũ wa mbaĩ yitũ yitũ ya Akamba. Nĩ ĩvinda yitũ yĩvikie ĩseo. Na Ona ĩvinda ya Ruto ĩsakũwe tatavisye andũ maitũ. Tamea mũndũ mũtũkwenda kwĩkĩa kĩvĩlanĩ, akatũũmĩsya. Tikatate, tikatate. No ngũtũnga mũvea nũndũ Akamba nĩmakũnie kura nesa. Lakini twaaĩa vala twaaĩe. Na ala makũnie ngalĩko ĩsu na andũ ma mũrĩma. Na yu namo nĩmavũnĩte kũtũ na makaasya, "Kuma isyoka ĩngĩ." Yu nĩ ĩvinda yitũ, na kĩla, na nthĩ yonthe ĩsyaĩĩsye, kana Kenya yonthe ĩsyaĩĩsye vala ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ta mbaĩ tĩtũngĩanĩe vinya vamwe, na tĩiweta mwana witũ ũndũ tĩkwona andũ ala angĩ matĩka. Nĩtwonie Mũsumbĩ Ruto athi kwa mwana Moi, ĩla wonie aenda kwĩkĩwa aibu nĩ kĩvĩla kya seneta wa Baringo. Aithi kũneena na mwana Moi, amũtulĩlye ndu, amwĩe, "Mwa tafadhali, ndũkavae nĩ kenda, nũndũ ninyie mũsumbĩ, ndikoneke ta ndena popularity kũu kwitũ." Ona kau andũ nĩmaleete na nĩmaendee na kũandamana. Aendie ku na ethukĩĩw'e nũndũ wa kwĩthĩa nĩ wa kũu. Ti twĩkĩthw'a kabila nĩ kũneena ndeto ila syaw'o. Ta mbaĩ tũkwatane kĩndũ kĩmwe. Na ayumbe maitũ aa meũneena o syĩndũ kana mekwasya mekalĩ. Masisye the bigger picture. Namba ĩmwe ya nthĩ. Na maisyoka masisye o andũ moo. Nĩ kenda mbaĩ tĩtonye kũnewa ndaĩa. Na yu yĩĩ nĩ 2027. Kwĩanana na ũndũ syĩndũ syĩkalile, na ũndũ kũilyĩ, mathangũ matũtavisye, ĩla ĩngĩ Wakatano tĩ Uhuru Park. Mona tũsisye Uhuru Park. Na ũnĩwie Mheshimiwa Kawaya asya atĩ natwaĩte Akamba. Nĩmatĩ natwaĩte Uhuru Park. Na yu nonie Kalonzo mathi Embu ethĩa andũ me andũ ala manaĩ Uhuru Park. Asu manaĩ o Akamba. Na ngalĩko ya Meru, atwona andũ mausye. Asu me o Akamba. Na kũndũ kũla kw'onthe wendaa ona athi Kajiado. Nũkwĩthukĩĩw'a na reception nĩ nzeo. Na Kenya nzima metĩkĩlile mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ta mbaĩ naitũ tũkwatane nĩ kenda wĩthĩe ti ithyĩ tũkũkũlw'a kana tĩonekana tĩ open up nthĩnĩ wa mindo. Nĩkwete mũsumbĩ ũkĩte issue-nĩ sya maendeeo me moka. Kula, aete maendeeo, lakini ngawa ya kula tĩũnengane na tĩũmũnenga kula sya Ũkamba. Andũ maitũ nĩmamwĩte na nĩmesĩ kana twĩna mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na nĩwe tĩnenga kĩvĩla come 2028. Yes, 2027. 2027. Kĩla kĩngĩ nĩwete no ũndũ wa ũũ witũ wa county. Ndĩnatasya ngavana Wavinya na myaka 3. Na nĩtaene syĩndũ ila wĩkĩte. Yu, o yu kĩwanza kyu kĩendete ũvingũwa nĩ Mũsumbĩ Ruto, kĩna capacity ya andũ 10,000. Nake ngavana Wavinya kya akwete kwaka vaa Masakũ, kĩwanza kĩna capacity ya andũ 60,000. Kĩendee, na we nĩ county na 10%, na kĩ level nzeo. Akwete, nũkwete kwaka hospitali wa level 6, almost level ya Kenyatta. Vaa Masakũ. Matuu nĩtwakiwe hospitali wa level 5. Nĩ mũthelu yu nĩwetelete kũequipiwa. Nĩ mũthelu. Construction nĩ nthelu, wetelete kũequipiwa. Kithioko nĩwakie hospitali wa level 4, wetelete kũequipiwa. Vandũ vetawa Ndithi nĩwakie hospitali wa level 4. Nĩasya wĩ second floor, nũndũ wa ũsu wa ngolova itano. Masii nĩwakie hospitali wa level 4 wa ngolova itano. Vaa Athi River ve hospitali wa level 4 wĩna, ti wa ngolova ũsu, lakini nĩasya kwa mwako nĩ mũthelu, wetelete kũequipiwa. Tũmũkwate kw'oko nĩ kenda syĩndũ isu akavũle, na syĩndũ material ma empowerment. Now the real empowerment. Erastus nasisya empowerment inakopiwe kuma vaa Masakũ. Lakini mamĩka naĩ ũndũ ngavana ũtani. Nĩwĩsĩ mwaka mũthelu twanenganie tents kũu kwĩ syama sya mathiko. Na ĩtũsyonaa ĩtũsyĩthĩaa. Tanengane masilia na tanengane ivĩla. Nĩtĩsyĩkalĩlaa ĩla kwĩ syathĩ, kwĩ mathiko. Syĩndũ isu syonthe ĩtũsyonaa. Na maiko manenganwe na tũtala twa kwakany'a kũu mĩsyĩ. Na yu twĩna ena nini ya kelĩ. Ĩla yũkĩte, isi nĩnonie nĩ nthoo syonthe syĩ ready sya empowerment. Na nũkwĩtha inenga ikundi o sya andũ ma Masakũ ĩngĩ, syĩkalĩ syende. Alright. Na kwoou nĩ syĩndũ mbingĩ, ti syĩndũ nini. Ila siendee. Eka nĩwete o kaa ka lĩu, school feeding program. Nũndũ kwĩ andũ mamĩneenea, ĩ feed ya syana sya ECD. Nĩneew'ie ateti meũneena matasya vai kĩndũ ti program nzeo. Lakini Machakos County o yuyu ayambĩĩsya program yaĩ na syana ila sya registered, twaĩ na syana 37,000. O yu twĩ na syana 47,000 ila i registered ikwetwa isyũsoma nursery katika schools ila public. Okay. Yĩ minimum numie private moka i public wĩthĩe nĩmatonya kwĩkala vu nũndũ nĩvo vena mawĩkalo maseo. Na syana ii nĩ sitũ. Nĩneekie masavu noona syana 47,000 siiya lunch. Ona ũkainenga silingi 5,000, ũkanenga silingi 5 kĩla kana per day. Silingi 5 kĩla kana per day. Mwaka wĩthela milioni 250. Lakini twĩthaa twĩkĩte budget nĩ ya milioni 137. Yaani ũyĩthĩa, kwoou wĩthĩa mbesa nĩ utilized, twana tũtũsaa less than 5 shillings kĩla mũthenya. Kwoou twaĩlĩte ũneenea syana isu twĩtĩkĩle na twĩenda program ta isu, nũndũ wĩthĩe syana isu face kĩla twa face ya ithyĩ twĩana, no meũkwata syĩndũ. Kwoou nĩ syĩndũ mbingĩ ila wendee na kwĩka, na wĩkĩte kaunti yitũ, na tũmũkwate kw'oko nĩ kenda wĩthĩe 2027 nĩwaendeea na term yake. Ĩĩ, Mheshimiwa. Ĩĩ, na ĩndĩ, yes, ngĩneena kwa ala maĩ Kalakala nakwa, nĩmatũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩa manza kũia ya kelĩ, nakwa nĩnĩendee na ũmathũkũma, na nĩngũmathũkũma vate kũsyoka na ĩtina, nĩ kenda promises ila tamekĩie wĩthĩe ita achieve. As at now, nĩnĩsĩ nĩ achieve it up to around 70% ya promises ila namekĩte. Kwoou myaka ĩlĩ tũyatiala, tyo tũkwate the remaining 30%. Kana tĩka surpass, nũndũ no ngona ve possibility ya tĩtonya ũvĩtũka. Ĩĩ. Ngwĩta level 4, ona Kalakala nĩ budget yayo, nĩtĩkĩiwe sipitali itũ ya Kalakala, also budget ĩla tũkwambĩĩsya kwakĩwa level 4 ya Kalakala. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, na ĩndĩ maũtũmani elĩ, ũno yasya, tũnengwe Mwingĩ County, ĩndĩ kura yakwa no kwa Mũvĩsĩ. Wow, that's good. Kenyan people should avoid Ruto. And this broad-based government is, or this broad-based government is all about to change katiba. 2 or 3 weeks, mtaona huo mswada ukipelekwa Senate. Term limit from 5 to 7 years. Protest is coming. Nĩ Mũtũvi, nikiwa Jomvu, Mombasa. Na ĩndĩ twĩvika vau, maũtũmani twĩsoma onthe makamina, tũkamina nũndũ wa masaa ayu, mbĩtĩkĩle tũngamĩle vau. Asante. Ĩĩ. Thank you, natũnga mũvea mũno, Erastus, nũndũ wa kwenda kũtũthokya kũũ kĩsesenĩ. Ĩĩ. Tũneene na andũ maitũ. Thank you. Kũla maĩ nũndũ ũseo. Ĩĩ, ti karibu ĩngĩ, twakwata mwanya, twĩkaendeea. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũtamanya naitũ kumĩla twambĩĩa nginya mũthya. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane saa 7, ngũnengelelye maũvoo tondũ makwĩthaa maendee na ũkĩtĩka isionĩ kĩvathũkany'o vaa Ũkamba na Kenya yonthe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.